Halo sahabat brother para petualang. Kali ini kita mau coba unboxing metal detector. Ya, mungkin mereknya Pro Edition metal detector. Ya, untuk kelas-kelas pemula ya bisa lah coba pakai ini. Yuk, kita unboxing. Oke, sini ada buku, kitab-kitab panduan cara pakai. Ada mesinnya, ada coilnya, dan ada sticknya. Gimana merakitnya? Yuk kita coba-coba merakit alat metal detektor. Oke, setelah kita pakai sticknya, kita coba rakit coil. Mana mula mbak? Ngapain? Bukanya. Oke, setelah kita rakit stick dan coilnya, sekarang kita coba isi baterai. Oke, para brothers,
baterai yang digunakan untuk metal detektor, baterai yang petak 9 volt, jadi dia isinya 2. Kiri 1, kanan 1. Oke, Jangan mbak bilang yang ini mati sama Reza. Wah, enggak sama Reza lagi. Berantem kami. Tuh, kami tuh nggak ada main bule-bule, nggak ada main lepak-lepak lagi. Enggak. Orang manggil kami bule, Pak. Kami belajar. Oke, setelah kita pasang baterainya, kita tutup. Langkah berikutnya, kita hubungin dulu nih kabel yang dari koil ke mesin. Dia nyambung, baru kita taruh di stick. Kita lilitin dulu supaya kabelnya enggak kepanjangan, soalnya kabelnya agak kepanjangan sih. Oke, setelah ditempelin tinggal dikunci belakangnya. Oke, setelah kuncinya dikencengin, kita tinggal pasang untuk handle tangan. Handle-nya mau dipasang atau enggak jadi masalah sih, hanya saja jadi tahanan tangan biar lebih gampang bawanya. Oke, para sahabat brother, ini udah selesai kita rakit dan
kita bisa coba ini benar-benar berfungsi atau enggak. Kita hidupin dulu. Hidupinnya nih, tombol di sini kita. Oke, volume supaya suaranya agak kencang, jadi agak kedengaran kalau pas koilnya nyentuh logam. Itu di sini ada setelan all metal detector, all metal, atau lebih sensitifnya lagi bisa ke mas perak. Jadi kita coba yang di all metal. Oke, coba kita coba mancis. Coba kertas nggak bunyi. Kita coba jam. Kita coba mancis lagi. Oke, sahabat brother, berarti ini alat berfungsi dengan baik. Kita matiin dulu. Oke, sahabat brother, cukup sekian dulu unboxing mainan kita.